mga kawaray. So adi dito sa barangay Kahayagan. So adi nakita niyo mga kawaray, may mga binulad niya di oh. So dagma niyan mga kawaray an bulinaw. So yan mga kawaray, so may darakit bulinaw mga kawaray. Kaya atin pag paano sa tawag sunuton. So yung mga kawaray oh, kadamosan bulinaw niyan diyan. So ito la kayang panahon nag-renout. Dito ko no. Ay. Yung mga kawaray. Kung taman magduro-darit sa sudang para makabulad si Ngobay. Yun. Nag-i-enjoy sila mga kawaray kabataan ng mamarigo. Ay. Napu saan kuan. Ambalod. So kapilab. Okay. So yun, adi kami mga kawaray, tikat na kami yan sa Lawang. So tabok na kit mga kawaray. Mga namamarigo mga kawaray oh. Nag-i-enjoy mga bata. So kaupay lang pumarigo punta mga kawaray, kaso kayo pinarigo na agad mga kami kagabi. Ayan oh. So dagmang bulinaw niyan mga kawaray, kaso kay ang panahon nag-inuran. May pag-uran, may pagsudang, parusan kalangis na. Yan. Dagma, barato ng kilo dito sa bulinaw. 20 yan kilo na lang mga kawaray. Sobra talaga sa barato. Kaya gimabarato kay gimabarato kay tungod kay nag-inuran-uran. So kung kumuha kami mismo sa puno, barato hila mga kawaray. So ano iba naghihimo mga bularan para makabulad. Pero kay ang panahon talaga ano, di rin ayon. Kung kan umayon bulinaw saka naman nag-route ang panahon mga kawaray, mga bata. So ayun mga kawaray, bye bye.